represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. I take this time once again to greet you, Fiji. Bula vinaka, namaste. And it's so wonderful to be here again at this time, 11 o'clock to midday. Miracles do happen. Take this time to welcome you from those watching through Lau Group, Cakaudrove, over to the Babasiga, Macuata, and also in Bua. Take this time to welcome you all the yasana in Viti Levu and also Lomaiviti and Kadavu. It's so wonderful to be here. It's a blessing to be here on this platform to pray for our nation, and especially for this time that we have coronavirus threatening the world. It's becoming the enemy to every person, every race, and every culture, every denomination, every faith organization. And I believe this is the solution to coronavirus, and that is prayer life. So I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. And we take this time to welcome our senior pastors that they are sitting here, that we will be working together to deliver the message today, message of hope, and that is prayer. To pray for all the prayer requests that are coming through and those that are already on our texting platform right now. So I'll say bula to Talatala Qase, hallelujah. Talatala Qase Malani, emeni. Talatala Qase Osea, and Talatala Qase Peni Dawani. And that is the shaking of the hand that is encouraged by the World Health Organization and also by our Prime Minister, that we must avoid the normal shaking of hand. And we either do this, Tala Peni, or we have to do this. Hallelujah. And it's a threat that is coming, and we are so blessed that Fiji is still no case identified already or tested positive. And we thank the Prime Minister and the government of the day that they put in some measures. Number one, from 5 p.m. yesterday, as one announced, 16, which is today. Every person that arrive into our nation, whether from Pacific or whether from Australia or whether from New Zealand, they are subject to 14 days quarantine, which is very good. And they also stopping all the ocean liner, all the ocean liner. O ira kece na waqa ni saravanua kece, era sa vakacegui kece, tekivu sara ga nikua. Turaga kei na marama, qo e sega ni ka ni veiwali na mate lako tiko mai qo. Matai mada ga se sega tiko na kena iwali. There is no medicine, there is no cure at the moment. We can only proactive by washing of hand, and we must continue to wash our hand maybe 15 to 20 seconds. No, just washing your hand, and frequently. And when you cough, you supposed to cough with your full elbow like this, or sneeze like this. You're not supposed to do like this because you will touch your eyes, your nose and your mouth, and it's not hygienic. And also avoid contact with people, especially those of you who are drinking kava. The Prime Minister is very, very straightforward on that. No sharing of bilo, no sharing of kava, no sharing of tanoa, no sharing of glass. So forget about other things, you must focus on that. And there are some churches, they are already stopping the coming together. I think one church is LDS. They already stopped yesterday of coming together. We are so blessed because at the moment there is no confirmed cases in Fiji. That's the reason why we are so blessed at the moment. You know, some country, by the time they close their border, na gauna qai sogo kina na nodra rara ni waqavuka kei na nodra kelekele ni waqa, sa tiko rawa i loma na virus qo. And that is very dangerous. Encouraging people plant a lot of bele and rourou. Hallelujah. And sometimes you really need to think of other stocking up of food. You never know. Prepare for the worst. And what is happening overseas, it's really bring the economy down. And we believe that prayer like this, everyone that are sitting here will pray against this coronavirus. Because coronavirus will not stand up against the name of Jesus Christ. Amen. And that's what we believe. That's what I believe. Hallelujah. New Methodist Christian Fellowship starting today at 6 p.m. right up to 6 a.m. on Monday, which is today, tomorrow on Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday will be on the seawall from around about Suva Grammar right up to the gym. We'll be there. If you want to join us, you come and join us. We stand and cry for our nation. Seal and cover. See, if the missiles can go over the two islands of Fiji in those days, coronavirus can stay away from Fiji. Amen. Away from 200 economical zone. Hallelujah. If it's up to you and it's up to me. So when we go through this 1 hour, roughly 1 hour of prayer and answering your prayer request, we need to know what is a threat right now. This is a threat to our nation. This is a threat to our yasana from Lau, Cakaudrove, Bua, Macuata, Ba, Ra, Nadroga, Navosa, we including Serua and Namosi, Tailevu, Naitasiri, not forgetting Rewa, Lomaiviti and Kadavu. And also those that are watching from overseas. Hallelujah. We are so blessed in Fiji. At the moment, there's no confirmed cases, as I said before. But the government already prepare Nadi Hospital, Navua Hospital and Labasa Hospital in case somebody that will arrive. Hallelujah. So people are encouraged not to travel. We're supposed to go to New Zealand this week. Hallelujah. But thinking of coming back and quarantine for 14 days, or what a waste of 14 days doing nothing. So it's better not to go at all, as the Prime Minister already announced, 5 p.m. yesterday. Hallelujah. For people that are traveling to rethink again of their traveling. And that's why we are not going to New Zealand. So, my friend, hallelujah, while you're still there, remember, coronavirus is a reality. It's bringing airline into its knee. It's bringing hotel industry and tourism. And it's already affecting us without even coming to our shore. So be with us, my friend, be with us. Hallelujah. As we'll start our prayer today, we'll start with the prayer. Then we will invite you to call us, 327-5136, landline. Talevoni dabe, 327-5136. And talevoni veikauyaki, 907-2117, 907-2117 for mobile. Text on mobile, call us on landline. Talatala Qase Pei Dawani. Turaga, oh, hallelujah. Kalou yalodina, Kalou cecere, Kalou vuku, Kalou Turaga, mataka nikua, keimami vakavinavinaka levu kei vei kemuni na vanua oqo o Viti, ni rawa ni miracle do happens. Me ivurevure veivakabulai tu e Viti ena mataka tale edaidai. Masulaki vei kemuni Turaga na noqu Kalou, matai ni ulutaga, sa i koya na vanua oqo o Viti. Sa cavoraki vei kemuni Turaga na matanitu veiwekani na Tovata, na Kubuna, Burebasaga Turaga. Vakakina Turaga Jisu na kena veiliutaki na noqu Kalou. Vakakina Turaga na vanua, sa na 14 ni mai veivanua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki. Nona bula ni yavusa, turaga ni veimataqali, ira na turaga ni koro, lewe ni koro taucoko na noqu Kalou. Masulaki yani ki vei kemuni Turaga na yasana vakaturaga Lomaiviti, Kadavu. Vakakina Turaga Jisu na yasana vakaturaga Jisu o Lau. Cavoraki vei kemuni na kena veiliutaki, na kena veivanua taucoko na noqu Kalou. Ena mataka tale edaidai, yasana o Bua, Cakaudrove, Cakaudrove, vakakina Turaga Macuata, yasana o Ra, yasana o Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou. Vakakina yasana o Tailevu, Naitasiri, vakakina kei Rewa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece, veivakatorocaketaki sa caka tu na veidela ni yavu Turaga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara nodra bula Turaga ni veiliutaki, me kau tani na dui yaloyalo. Keimami vakabauta Turaga ni lako tu mai qo na mate, na coronavirus. coronavirus. Sega tale ni dua na iwali ni leqa na tamata o Viti, Turaga, na vanua o Viti, me sa vakararavi ga na bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na mataka nikua, Turaga, na veiliutaki, na veidela ni yavu, na nona bula ni liu ni nona yavusa, turaga veimataqali, eratou ni koro, lewe ni koro, me keimami sa vakayavutaki na nomuni kaukauwa. Vakauasivi, Turaga, me keimami kilai kemuni, Turaga na noqu Kalou, ena siga nidai, ena lako levu na mate dauveitauvi, ena lako levu na veika taucoko, baleta ni keimami vakararavitaka tu na neimami bula ki vei kemuni ena mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veiliutaki, yalodina, savasava, me keimami na duavata, Turaga, me keimami qaravi kemuni, Turaga, baleta e kaya tiko na nomuni vosa ni o kemuni e nomuni o Jiova, na Kalou vinaka oqo, vanua o Viti kei na veika kece ga e sinai tu kina. Vinaka vakalevu, Turaga, na veiliutaki, Turaga, neimami vanua oqo o Viti ena mataka edaidai. Keimami qai masu oqo na imatai ni ulutaga ena vukumuni ga Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jiova neimami Kalou, cabora vei kemuni na lotu, na nomuni na lotu, Turaga na Kalou, sa bula tiko e Viti loma ni daidai. Sa masulaka, Turaga na Kalou, na vuku ni nomuni tauyavutaka na lotu, Turaga na Kalou, me ia kina, Turaga, na lomamuni, Turaga, nomuni tuvatuva, nomuni lewa, nomuni nanuma. Ena mataka vinaka oqo sa cabora vei kemuni na kena veiliuliu, na kena veiqase levu eso, Turaga na Kalou, ena veiwasewase, Turaga na Kalou, na veitabana ni duidui ni veiqaravi eso. Au sa cabora vei kemuni na tabana levu na Penitiko, Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula, Turaga na Kalou, na veiqase levu, na radini qase levu, na nodra bula, Turaga, na veitalatala qase ni veiwasewase, na nodra bula italatala veitabacakacaka, na ivakatawa, na veiqase, dauvunau, siga dina, siga tuberi, na nodra bula, Turaga, na talatala, Turaga na Kalou, vakatovolei, talatala yaco, na nodra bula dau ni veiqaravi, Turaga, na veiwasewase duidui, wasewase lelevu, wasewase lalai eso, na kena veikomiti duidui eso, Tamaqu. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni Jiova ena mataka talei ni siga nidai, Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu, sega tale ni dua na inuinui, sega tale ni dua, Turaga na Kalou, na ivurevure ni veivakayaloqaqataki, sega tale ni dua, Turaga, na vu ni bula, Turaga, sa i kemuni. Ena nomuni cakacaka na taba ni were, Turaga, na nomuni lotu, o Turaga, sa bula tiko e Viti nidai, Turaga na Kalou, me vakatakilai ga kina na lomamuni sa caka tiko mai lagi. Ia ua vinaka oqo, Tamaqu, au sa cabora, Turaga, na kena veiqaravi. O Turaga na Kalou, talaraki sobu, Turaga na Kalou, na veiyavu kece ga e sega ni vakakina lomamuni, na yavu vakalotu, na yavu, Turaga na Kalou, vakavanua, na yavu, Turaga na Kalou, vakavuravura, na yavu, Turaga na Kalou, e sega ni dina, e sega ni dodonu, e sega ni savasava, Turaga. O basuraki na veibai kece ga, Turaga. Talaraki, Turaga na Kalou, na kena veiduidui, na kena veidredre kece ga, Turaga na Kalou. Viri na kawakawa ni loloma, viri na kawakawa, Turaga, ni veiqaravi, na yalodina, yalo dodonu, yalo savasava, yalodina sa mai vei kemuni, Turaga. Veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu, Turaga, nomuni lumu, nomuni bukawaqa, nomuni tinera, Turaga, nomuni kaukauwa, nomuni sau, nomuni mana. O Turaga, nomuni vakacoka, cakacaka mana, Turaga. O me vakatakilai, Turaga, me ra bula na kai Viti, me ra bula na kena veimatatamata ra sa koto kina, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, me veivuke, Turaga na Kalou, me rawa na bula, me rawa vakalevu sara me vaka ni inaki nomuni lako mai. O Turaga, e tukuni tiko, Turaga na Kalou, ni roro tiko mai na coronavirus, Turaga. O keimami sega ni raica tale e dua, Turaga, keimami raici kemuni tiko ga. O kemuni na vu ni bula, o kemuni na ivakadreti, o kemuni na lidi, o kemuni, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, na wai ni mate, o kemuni, Turaga na Kalou. O na iwali ni leqa ena vakataotioti ni gauna oqo, Turaga. Ke dua na ka, Turaga na Kalou, keimami na cakava vata, Turaga. Na ka ka kaya ko Pita, Turaga na Kalou, me keimami qai lako tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na bula. Vukei keimami, keimami tagici kemuni ena dua na tagi. Keimami se bera ni tagi vakadua kina, Turaga na Kalou. Keimami domodua, keimami na raici kemuni, Turaga na Kalou. Ke dua na gauna keimami na toso vata mai kina isoqosoqo lotu, yago i Jisu. Qo na kena gauna, qo na kena miniti, qo na kena aua, qo na kena sekodi, Turaga na Kalou. Na bula kena tarai cake na bula ni vakabauti kemuni, Turaga. Talaraki sobu na kena veivutani kece ga eso, Turaga. Qai tarai cake, Turaga, na bula ni lomani kemuni Jiova. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, Turaga. Na itukutuku ni loloma dina, vakayavutaki, Turaga na Kalou. Me ta nomuni dra savasava, Turaga. O ni sa cakava oti na cakacaka mai Kalivari. O Turaga, sa sega tale e dua, Turaga, na iulubale. Sa sega ni dua na ka e dredre, sa sega ni dua na ka e vo, Turaga. O me keimami sa ligamuni, keimami sa yavamuni, Turaga. O me caka na cakacaka ni veivakabulai, lesu na yalo, tawa ko lomalagi, lala ko eli. Ena ivakataotioti ni gauna oqo, sa vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Sa tagici kemuni tale na mataka vinaka siga nikua, sa mamasu tiko, Turaga. Au tagica na matanitu ko Viti na kena veiliutaki. Joji Konrote na peresitedi. Voreqe Bainimarama na prime minister. Vinaka vakalevu, Turaga. Soli vei rau na vuku donu, na yalomatua, na bogi, na yaloqaqa, Turaga. Na vakatulewa matau, Turaga, na kena cicivaki tiko na matanitu ko Viti. Vinaka vakalevu saka, Turaga, ratou na lewe ni matavuvale, radini, rau na first lady, rau na solisoli makuburi, ra bula vinaka, Turaga. Ra veitokonitaka, Turaga, na nodrau qaravi itavi, Turaga, sa mana na nodrau veiliutaki. Vinaka vakalevu sara, Turaga. Na nodrau bula na cabinet ministers, na ivukevuke ni cabinet ministers, tarai matalodratou, Turaga. Vinaka, ratou dinata na nodratou qaravi itavi, Turaga. Soli na vuku, na yalomatua, na bogi, na yaloqaqa, Turaga. Qaravi vinaka na itavi. Kena veiliutaki na vei ministers ni matanitu ko Viti. Na to ni veisaqa, Turaga. Veiduidui pati era dau lewena, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga. Ni ratou na rokovi kemuni, Turaga, ratou guta, guta, Turaga, na qaravi kemuni, Turaga. Na qai mana nodratou itavi vakatau na veisaqa ni matanitu ko Viti. O ira kece na chief executive officers, permanent secretaries ni vei departments ni matanitu ko Viti, Turaga. Wili kina private sector, Turaga, era sa sotavi, Turaga, era vukei, Turaga. Na nodra veiliutaki vinaka na vei departments. Vinaka, Turaga, vuku donu, na yalomatua, na vakatulewa matau, Turaga. Turaga, sa tagica, Turaga, kemuni na veiliutaki na yadrava na matanitu ko Viti na lomana, Turaga. Turaga. Vukea na matanitu ko Viti Turaga, na kena qaravi vinaka na iyau Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na nona vukei na veiliutaki Turaga, na vakatulewa Turaga. Baleta na vu ni meca e toso tu mai kei na nona iyaragi, matai ni nona ilewa Turaga. Na matetaka tiko mai coronavirus Turaga, me rau na dau vata na siga nikua Turaga. Me butu kina uliga ni kemuni sa tiko, sa tu na Same 183. E neimami na gagadre sa tiko Jiova neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Dodonu ligamuni loma Turaga, tiko vei kemuni na kaukauwa kece ga Turaga. Kemuni lewa na vuravura, ni a bulia ga Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na veivuke na matanitu ko Viti Turaga. Kena qaravi Turaga, se na kena sabai Turaga. Na meca oqo ko coronavirus Turaga, me na davo na siga, kaciva na nomuni consume fire Turaga. Ni toro tu na itutu vakaluve ni Kalou Turaga. Mai vakawaicalataka, consume-taka Turaga. Na matetaka oqo, vinaka Turaga, sa bula ko Viti na siga nikua, Jisu ni vakabula. Amen. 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 So I take this time once again to greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. So wonderful, as we were talking about the coronavirus, it's good for us to understand the magnitude of this virus. Because at the moment, there is no medicine that we can say a cure. So the more that we protect ourselves from washing, continue washing of hand, and make sure you avoid contact, you avoid shaking of hand. As once again, I'll shake the hand of Talatala Qase, hallelujah. This is the new shaking of hand, hallelujah. And I said before, when you sneeze, you sneeze on the full elbow. And try to wash your hand continuously for about 15 to 20 seconds. Now we have a caller on the line. Hallelujah. We'll answer our first call. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Ia, ni bula. Waraki tiko na qiri me curu mai. Qo ga o Peni, mosi tiko na veimama ni noqu qavokavoka. Talatala Qase Peni Cawani, kena ikarua. Na makubuqu e se qai yabaki 2, e buawa tiko na matana, ka malumalumu tiko na yavana. Hallelujah. Sa masulaki kemuni tu na matai ni text, lako tu mai mataka nikua, Turaga, na bula nei Peni na noqu lewe. Mosi tiko na uluna, Turaga, na mataka vinaka nidai. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni. Na vanua e lako mai kina na vakabauta, Turaga. Au sa masu biuta na bula. Lako tani, o iko na mosi ni ulu, mosi tiko, veimama beka na uluna se nona qavokavoka, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biuta na nona bula, lako tani, rusa vakadua, me oti vakadua na mosi ni ulu, ena siga nidai. Vakakina Turaga Jisu na makubuna mataka nikua. E tauvi koya tiko Turaga na noqu Kalou. Na buawa ni mata, au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na siga nikua. Turaga na isolisoli, nomuni na noqu Kalou. Ni yadrava Turaga Jisu na noqu Kalou. Na veiviciko kece Turaga, ya na vale ni Kalou Turaga. Na yavana, na viciko, na lewe Turaga, na sui, na veika kece Turaga, bolu tu na nona bula. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me sereki na isolisoli oqo ena siga nidai. Ni vakatucaketaki koya. Me rai, me savasava na mata Turaga. Me kaukauwa Turaga na yagona. Baleta ya na vale ni Kalou ena mataka nidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai Turaga na siga nikua. Tou masu ka vakavinavinaka vakumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Vei keda ga na qiriqiri tiko mai, sasaga tiko mai ena siga vinaka nikua, nanuma tu ga talevoni dabe, 3275136. Dua na qiri tiko sara, dua ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Haleluya. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Au kila e se ni cururu tiko mai na talevoni ya. Vei keda ga na qiriqiri tu mai se text mai 9072117. Au vakabauta ni Kalou oqo e wanono tu na daligana, wanono tu. Wanono tu vei iko vata kei au, vanua cava daru tiko kina, dredre ni bula daru curuma tiko. E dua na itukutuku au vakadewataka nanoa. E rogorogo rawarawa, ia sa dua na tukutuku dina. Kaya na iVolatabu, Mosese, sa rogo mai vei au na domodra na noqu tamata. Sa rogo mai vei au, sa rogo mai vei au na nodra tagi. Haleluya. Lako vei Fero, kaya vei Fero me sereki ira. Turaga kei na marama, na vanua ko sarasara tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Na dredre cava ko curuma tiko ena siga nikua. Tagi tiko beka, sa mosi tiko beka na yava, mosi tiko beka na gacagaca, se mosi tiko beka na we ni sele, se na veiqaravi vakavuniwai cava ko curuma tiko. Ka vakabauta sa kena gauna oqo. Kena gauna oqo mo vakabauta sara ga na Kalou ni o koya e cakacaka mana tiko ena nodaru bula ena siga vinaka nikua. Ke bale mo yadra, siqema rawa ni Kalou e tiko vata kei iko ena siga vinaka nikua. Dua na text qo, e vaka e dau pamu totolo tiko noqu uto, qo ga o Taina. Na kena ikarua, E dau mosi tiko na yavaqu, dredre noqu tucake kei na taubale vakabalavu. Aleluya. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Au sa vakarau tiko na kaukauwa mai na yaca i Jisu. O iko cakacaka tiko iko ena normal ga, dodonu mo pamu kina. Me vaka na kina nomu buli ena mataka ni siga edai. Kevaka sa rui totolo, o iko lesu tale ki na normalcy. Turaga, au sa masu Turaga na Kalou. Na ka ka vakavuna na totolo Turaga na Kalou. Au masu Turaga na Kalou, talaraka na kena yavu, na kena waka Turaga na Kalou. Na ka ka vakavuna Turaga na Kalou, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tamaqu, au sa masu Turaga ni qai veivuke, ni takoso kemuni na lidi, o kemuni Turaga na Kalou. O, ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara Turaga na Kalou. Na tubu ni dra Turaga na Kalou, vakavuna Turaga na Kalou. O Turaga na pamu totolo ni uto Turaga na Kalou, sini Turaga na presa Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga ni veivuke Turaga na Kalou. Ubiraki koya na dra savasava, bura delana kei na qeteqete na yavana. Na sui na viciko na yalodra Turaga na Kalou. Vakatakila nikua ni o kemuni na iwali ni leqa ni takoso Turaga. O tuvai koya vou tale Turaga na Kalou me vakadinadina bula na ka ko ni rawa ni cakava ga na Kalou. Ena mataka nikua vata na ikarua ni kisi Turaga na Kalou, ena vuku Turaga na Kalou ni yava. O Tamaqu, au sa masu Turaga na Kalou, na malumalumu kei na veika mai takoso Turaga. Au cavuraka, au talaraka, au vakatikitikitaka na waka ni mate Turaga, na yalo ni mate, na ka ka vakavuna Turaga na Kalou, na veika vakaoqo Tamaqu. Talaraki, vakatikitikitaki, ko ceva na buka waqa Jiova. Vakama, vakarusa Turaga na Kalou. Talaraki laivi Turaga na Kalou. Vakasosomitaki tale Turaga na Kalou. Na sui vou, na viciko vou, na lewe vou, na dra vou. Sala ni dra vou, na masela vou, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Turaga. Au sereka na ilumu ni bula. Drodro na ilumu ni bula Turaga na Kalou. Vakaivotavota kina koya. Me vakila Turaga ni kauta donu mai na nona leqa. E kauta ki vei kemuni na iwali ni leqa. Ena mataka talei dina. Me na qai duri cake, wasea, vakatakilaka, tukuni yalotaka ni ko Jisu se bera ni se bau veisau. O, vinaka vakalevu, rokovi, lagiti, laveti, dokai na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Dua tale na text tiko qo, vaqara cakacaka tiko, ke bale kere me masulaki. Na kena ikarua, e tauvi au tiko na turuvi dra balavu. Amen. Ni bera ni tekivu o rau na rua ya, dua na qiri tiko e sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, ni bula. Io, ni bula. Bula vinaka. Aleluya. Dua ga na noqu kerekere. Mai, kerekere mai. O yau dau qiri tiko yani liu, dau kere tiko yani niu dau yarigi au tu na rere, na malumalumu ni yago. Ni rau dui taubale vakabalavu, ni vu dau vinakata meu lako i lotu, au dau lai dabe ga vakalailai, tu cake sa malumalumu na yavaqu. Ia oti au sa dau vakavinavinaka ni sa rawa tiko vei au na bula. Ia nikua, sa vica na siga oqo, sa raici au tale tiko oqo na malumalumu. Au dau taubale vaqo, sa sini taubale vakabalavu. Ia vakavinavinaka tiko ni na yaco tiko na nona veivakarautaki na Kalou na siga nikua. Na nomudou veimasulaki. Sa takoso tale tiko ga so na tauvimate na loma ni matavuvale. Sega ni tu tale lailai, sega tale tiko ga ni rawa ni taubale vakabalavu. Vakavinavinaka tiko ni na yaco tiko na veimasulaki na siga nikua. Me na tagutuvi tiko na veiyalo, yalo ca e takoso tiko na loma ni matavuvale. Sa vakanuinui tiko kina vua na Kalou na nona veivakarautaki na siga vinaka nikua. Vua ga na kena levu. Sa na masulaki na nona bula, caca vukavuka tiko, sini rogo vinaka sara tiko mai na talevoni ya. Sa na masulaki ga na ka ga e gadreva kei na ka sa cauraka mai. Na Kalou sa na qai takoso mai. Haleluya. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au sa tagica na bula nei Nau, qiri tu mai na mataka nikua. Nona gade sasaga Turaga, na matetaka beka se na mate ni gacagaca beka Turaga, ni boro biko na nomuni dra tacala, buri dela na ketekete na yavana, taucoko na veitiki na nona kesara Turaga, masela viciko ko vinaka Turaga, na gacagaca kece loma, kena sa ca ni vakavinakataka, kena sa moce ni vakayadrata, lai ni matavuvale tale na tauvimate Turaga, au sa kaciva na nomuni consuming fire Turaga, qai mo ni qai kania Turaga, consume-taka Turaga, manumanu mate kece ga e tu vei iratou Turaga, vosa muri qase matavuvale, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Na sa viti ni meca vula siga, sa bale na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yadrava ratou tiko na nomuni duru siki, nomuni duru marabou, viri bati nomuni agilosi na sela, o ratou sa bula siga nikua, ni ratou sa vakabauti kemuni Turaga. Au masulaka tale na text mataka nikua na vaqara cakacaka, kemuni lewa na liga se liga, lewa kemuni cakacaka Turaga, tara mai tale Turaga, sereka mai tale Turaga, mera sereka mai tale, dola katuba sogo Turaga. O vinaka Turaga, vakasotavi Turaga, sotavi na nona gade, ko na vaqara na nomuni tamata, vaqara cakacaka tu na siga nikua, vinaka Turaga. Turu me dra balavu Turaga, vinaka vakalevu Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni na veisotavi na siga nikua Turaga. Na veigacagaca kece ga Turaga. E veisemati kei na turu me dra qo Turaga, qai vakavinakataka Turaga, me sa caka vinaka. Io na gacagaca, cakava na nomu cakacaka na siga nikua. O vinaka Turaga, cegu na dabedabe ni dra nikua Turaga, me sa cegu na turu me dra, me sa bula. O Nau se o cei, o koya e qai kere bula tu mai na siga nikua. Me ra sa bula vata na siga nikua Turaga, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Na luvequ Viliame, e phase dua tiko ena British Army, talega Spain Cawani. Lai keba tiko vakarau tale tu ga na keba kei na vakavakarau. Qai kerei tiko ga mai na masu ni me veimaroroi na vanua e lai veiqaravi kina, e. Haleluya. Tamaqu, sa masulaka ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na text lako tu mai nikua Turaga, Viliame na bula Turaga Jisu, sa lako curuma oti Turaga na phase 1 beka na noqu Kalou, sa masu ki vei kemuni. Veika kece se vo Turaga, ni qai vakatakila vua ni vukei koya ena mataka taleva edaidai, e tu so na ka era vakanananutaka, e tu so na ka era veivakacalakataki. Au sa masu ki vei kemuni na kaukauwa mana ena yacamuni Jisu, o kemuni Turaga na nona inuinui. Na siga nikua Turaga, na veika kece Turaga e gadreva tu na nomuni tamata, ni qai vakaukauwataka Turaga na nona bula vakayalo, uasivi na nona bula vakayago Turaga, me kaukauwa na yagona Turaga, uasivi me rawa ni rawata vakavinaka Turaga na veika ena lako curuma tiko Turaga na gauna vinaka oqo. Au sa masulaka Turaga na nona matavuvale, uasivi Turaga Jisu, tamana kei na tinana, nodrau leqataka tu Turaga na nona bula. Ni solia tu na vakacegu ki vei rau, baleta o kemuni na vu ni vakacegu. Me tiko mai Igiladi na nomuni tamata Turaga, tou tiko yani Viti, ia o kemuni na veitaqomaki tiko Turaga na vanua e tiko kina ena mataka taleva, sa nuitaka na noqu Kalou ni ko ni na raica Turaga na nona bula Viliame Turaga siga nikua. Ia me rokovi vakacauti ga kina na yacamuni oqo, neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Dua tale na qiri tiko e sa na dua na taura mada. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere ga, au kerea veimasulaki ga. Au tubu tiko noqu dra, e totolo tiko na pamu noqu uto. E levu na ka e yaco vei au tiko, e malumalumu na yagoqu, sega ni rawa ni lai cakacaka tiko me tolu na macawa oqo. Au kerea na nomudou veimasulaki. Dua na text tiko me na masulaki mada na noqu payment sa due tiko. Qo ga o Mere i Lautoka. Kena ikarua, noqu veitarogi ni Form 7, yabaki qo, kei na ganequ vaqara cakacaka tiko. Jiova, sa masulaka Turaga ena vuku ni sosomi Turaga, dodonu me vakayadomi. O Turaga, au sega ni kila Turaga na vakacava na kena balavu, vakacava na kena dede, na ka au kila Turaga ni vakatakilai tiko mai Turaga. Ni sa dodonu me caka na sosomi Turaga. Na ilavo e kau mai vei, keitou sega ni kila. Na ka ga keitou kila, ni kau donu tiko mai na leqa e kau tiko yani ki vei kemuni. Ni qai veivuke Turaga, kemuni Turaga. O na qai veivuke Turaga, vakarautaka na ka me saumi kina Turaga. Vei na vanua me caka kina na sosomi Turaga, ni qai tara na yalodratou. O ratou na ciqoma na sosomi Turaga na Kalou. Veivuke, solia tiko Turaga na Kalou na gauna. O Turaga na Kalou na vakarautaka Turaga na Kalou na ka me saumi. Na kena ivakarau, na kena amount sara ga Turaga me veiganiti. Kei na tagi dula ena nomuni serau Turaga. Baleta kemuni na Kalou dau rogo masu, e yacamuni ko Jaire. Na dau veivakarautaki kemuni na vakarautaka votu Turaga. O me saumi votu kina na tagi dula Turaga nomuni serau. Me rawa ni sotavi kina na gagadre titobu. Me vaka na inaki ni vakabauti kemuni. Ena mataka talei ni siga Turaga. Ni qai veivuke Turaga na Kalou, vakatala kina na fomu 7 na yabaki qo, na vakavakarau na veitarogi Turaga. Sega ni rawarawa Turaga, au sa kaciva na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka. Au sa kaciva Turaga na Kalou. O Turaga na veika vaka na mai Turaga, na dua na tiki ni vuku laivi i Solomoni. Vakayautaki kina na bula ni gone oqo Turaga. Me kila na cava na rerevaki Jiova. Ni o kemuni na katuba ni dolava Turaga. O na nomuni vosa e cina ki na yavana, rarama na nona sala. Me vakatakila tiko Turaga na Kalou. Ni o kemuni na ivurevure ni ka kece ga. Na itakataka ni veika vinaka kece ga. Kemuni na katuba, gauna sega kina na katuba. Na sala na gauna mai sese kece kina na bula. Ena mataka talei ni siga Turaga na vaqara cakacaka tale ga Tamaqu. Ni qai veivuke Turaga na Kalou. Tara na mata yalodra, itaukei ni cakacaka. Yalololoma ni qai vagolea na mata yalodra. Ki vua na gone oqo Turaga. Me kila o koya ni bula tiko e dua na inuinui. Na nona Kalou, na nona itoko Jiova, me na qai rerevaka. Ni sa vakanuinui, sa vakararavi ki vei kemuni. Sa rawa na ka kece ga. Ena vuku ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu ni na vakaivotavota kina o koya Turaga. Na tukuni yalo, vakatakila Turaga. Me na vakawasea, me wasea Turaga na Kalou, ni bula tiko na Kalou. E rawata na ka kece ga. Vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Veimaroroi, me veimaroroi na Kalou ena noqu vuvale kei na bula ni vuli. Kei iratou na luvequ. Kena ikarua. Please pray for Gloria M, as she's mental disorder. I'm with her right now, always bringing her past up. Please pray for healing. Ni bera ni lade kea, tovoli mada dua na qiri qo. Ia ni sa bula vinaka. Bula vinaka, talatala. Bula, bula vinaka. Au kerekere ga ni masulaki na visa ni neitou daddy e sa apply tu i Niusiladi, se waraka tiko ga qo na kena macala. Okay. Kena karua, kere ni masulaki ga nodra bula na gone vuli Jester, da keba tiko ga na team ni athletes, ena baleta na Coca-Cola. Sa donu, nomudou ta na nona visa, vata kei na ragone ni Jasper, ra keba tiko me baleta na Coca-Cola. Jiova na Tamai keimami lomalagi. Au tagica na bula ni nau e qiri tiko mai na mataka nikua Turaga. Na vakabauti kemuni Turaga, vakanuinui mai vei kemuni Turaga. Bula nodratou ta Turaga, levu tiko na gole i tai Turaga, nona visa Turaga, tawa tiko beka Turaga. Na vanua sa yaco kina na visa Turaga, vinaka vakalevu qai dodo ligamuni loma. Qai tara mada nodra kece na vakalesilesi. Era na vakatulewa na visa qo Turaga, vinaka vakalevu Turaga, na tadola mai na katuba, tadola mai na Turaga. Ena rawa na visa na siga nikua ena kaukaua mai na ga ena yacamuni Jisu. Kemuni na ka Luke 1:47. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni lewa na vakatulewa kece ga Turaga. Kemuni na Turaga ni lewa levu, vinaka vakalevu Turaga na yaco na me sotavi nodratou bula na matavuvale qo Turaga. E rawa na nodratou gagadre vakamatavuvale. Kemuni kaya na vosa bale siga nikua dua. Sa tu na tutu ga na tamata, io kemuni Turaga na oti ni vakatulewa. Me ratou na bula tale na vosa, ratou vakabauti kemuni, ratou qai laveti siga nikua. Nanumi tiko Turaga na isolisoli Turaga. Ra keba tiko mai Jasper, vinaka qai veivuke vei ira Turaga. Yadrava na koronivuli, dela ni vale, ruku ni vale, veivala kece ga Turaga. E nomuni duru tiko, e nomuni duru na bogi. Yalo cala kece ga kauta ena yaca i Jisu. Yalo vakalaisau vakatatao Turaga. Vosa muri kece vata na vei ira na sosoli qo Turaga. Kauta ena yaca i Jisu Turaga. Boro i bera dua na sosoli Turaga. Era keba tiko na nomuni yadrata cala. Era sa bula siga nikua Turaga. Na vakaukaua yago beka Turaga. Se na vuli lesoni Turaga. Na itavi era qarava Turaga me sa sautu na sala sa kaciva siga nikua Turaga. E rawa Turaga na bula Turaga. E rawa na nodra nakinaki Turaga ni kemuni sa tu vata kei ira. Vinaka vakalevu Turaga. Au masulaka tale na bula Turaga. Ni vei text e lako tiko mai Turaga, qai veivuke ni veisotavi Turaga, nodra diga ga da dodonu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke ni veilaveti Turaga, matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, yadrava dela ni vale, na ruku ni vale Turaga, nomuni duru, duru, viribaiti nomuni agilosi sa lewa, boro bini na laini vale kece ga Turaga. Na vosa muri kece vata na matavuvale, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Na saumi dini meca vuvuli sega saba levu na kaukaua mai na yaca i Jisu Turaga. Sotavi nodra ga na saga tatara na siga nikua, na bula nikua Turaga. Na nau beka Turaga, veilecayaki tu na vakasama Turaga, na qai boro biu koya me nodra tacala. Boro dela na kece, tubu lami na gacana gona kece Turaga. Vinaka Turaga, na disorder tiko vei koya Turaga, na vakalesu vei koya Turaga, na vakanananu donu Turaga. Na vosa muri kece vata vei koya, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Kauta ni tu na lomaocaoca kece ga Turaga. Soli vei koya na vakacegu, baleta na vakacegu tiko ga vei kemuni. Sa ra bula kece na siga nikua, era tagi tiko mai na siga nikua, Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Dua tale na qiri tiko eso na dua, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua na text qo, kerea na veimasulaki noqu bula. Au dau taubale ga vakalailai, sa dau oca. Ka vuniwai ni te tasogo tiko, ni tasogo tiko e dua sala ni dra ena noqu uto. Kena ikarua tale ga Speed Dawani. Na luvequ vaqara cakacaka tiko. Sa qai apply oti qo ena hotel. Na veimasulaki. Haleluya. Dua na qiri tiko eso na dua me tauri mada. Ia. Ni sa bula vinaka. Oi, sa lesu tale o koya. Io, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Io, bula. Io, ni bula vinaka. Io, ni bula. Io, ni bula vinaka, ni bula. Mai, keitou sa vakarorogo tiko. Io, isa, dua ga noqu kerekere. Io. Na luvequ ga e ovisa tiko mai Lautoka, e ovisa tiko mai Lautoka, na macawa qo mai tereni. Io. Na luvena. Me masulaki na, me kerekere me dua ga na dau masulaki, ko dau malumalumu vakalevu na nona cici. Okay, sa donu, vinaka, vinaka vakalevu sara. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni Turaga na qiri, lako tiko mai Lautoka Turaga, vei nau Turaga, na luvena Turaga Jisu na noqu Kalou, na tereni tiko beka na macawa oqo. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou, ni siga nidai Turaga, na veika kece Turaga e baleta na yagona, nona tereni, na yagona Turaga na yalona, ni vakaukauwataka na noqu Kalou. Me rawa ni yaco vua Turaga Jisu na bula vinaka, me rawata tale ga Turaga na nona tereni ena siga nidai Turaga. Tu saqati na yalo ni vosa muri, vosa minimini, na cegu oce, na mata ni dole, au sa tu saqata ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka tale vinaka nidai Turaga na noqu Kalou, me rawa ni rokovi tiko na yacamuni Turaga, baleta sa sega tale dua na inuinui. Keitou vakabauta Turaga, sa lako mai na vakabauta ena vuku Turaga ni gagadre. Kemuni Turaga na neitou inuinui, ni na solia vua na kaukauwa ena vuku ni nona tereni ena loma ni macawa vinaka oqo. Au masulaka vei kemuni Turaga na text lako tu mai Turaga na noqu Kalou. Dua na nomuni tamata Turaga dau malumalumu tiko Turaga na yavana beka se yagona taucoko na noqu Kalou. Sala ni dra na veivuke na lewe Turaga, vakakina na ligana, na yavana Turaga, na uluna. Au sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga, ni qai solia na bula vou, na bula vou vua na nomuni tamata ena mataka tale me vakila na nomuni tamata Turaga ni dua na liga mana e tatara vua ena mataka nikua, me rawa ni tu cake, cakava na cakacaka ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu ena mataka tale vinaka nidai. Vakakina Turaga e dua ga gana tu mai Turaga na nona cakacaka beka se na application. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, you are the door, kemuni na katuba, ni qai dolava vua Turaga, o koya na curu kina na vakabulai, dau curu mai se dau curu yani ena kune kakana, me sotava na nona gagadre ena mataka nikua Turaga. Kaya na nomuni vosa, kevaka sa sega na vakabauta, na dredre me kemuni na vinakati, o koya torovi kemuni, Vakabauta ni sa bula, soli tarava na cakacaka ena mataka tale edaidai. Gone, tou masu ki vei kemuni. Masu ni vakavinavinaka vei kemuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. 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 Sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Tala qase Osea, kerea ga ni masulaki na Ni bula. Noqu na daligana e didi. Dua ga na kerekere. Na yacana o Livia. Dua tale qo kerea na nomudou. Ia, ni bula. Vei au ena noqu job test tiko ena siga nikua. Jiova, au sa masulaka na daliga ya. Kemuni a bulia mai Turaga na Kalou me vakayacora na ka e buli kina Turaga, me rogo, me rogoca vinaka Turaga na Kalou, me rawa ni vakatula vinaka kina. Au sa vosa ki na daliga, au sa vosa ki na qara ni daliga. Au sa vosa Turaga ki na gacagaca e loma Turaga na Kalou. Rogo ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. O iko na vakatatao na dule, o iko lawa laivi, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Boro ubia nomuni dra savasava Turaga. Vakatakilakilataka na Yalomuni Yalo Tabu mai cake. Bura delana ki na qeteqete ni yavana Turaga. Au masu Turaga na Kalou me makare sese na ka e rogoca. Tamaqu nikua me rau veitalatala na dudu kei na jijivara kei na veika kece e sini vakalevu Turaga. Na vakatatao, na vakalatilati. Ni bula vinaka kemuni. Hello. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vinakata tiko meu masulaki. Ka e rogoca Turaga na Kalou. Me tadodo vinaka Turaga na Kalou, me rawa ni vakatulaki kina vinaka na ka e rogoca Turaga. Ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu, na karua ni kisi Turaga. Ena vuku Turaga na Kalou ni veiqaravi Turaga. O Turaga ni qai takoso, ni qai veivuke. Ena vuku ni bula ni tauvimate. O Tamaqu au sa masu Turaga ni takoso Turaga. Mate dau veiveitauvi, na mate dewa Turaga. Ka kece ga sini vakalevu Turaga. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Ubiraka na nona bula, me dra savasava. Bura delana ki na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu na vakacoka, na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veisereki Turaga. Me na tu cake, me na vakatakilai Turaga. Ni ko Jisu ni wali leqa, ni ko Jisu na vu ni bula. Ena siga levu ni siga nidai Turaga, keitou ciqoma na bula. Sereka na kena ilumu, vakadrodroi Turaga na Kalou. Na bula levu sa mai vei kemuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Kerea na veimasulaki na luvequ cauravou, e sa tadola tiko na katuba, nona lako na British Army, dua ya. Tala qase Malani, dau mosimosi tiko na ketequ, tubu tiko na vuce ena noqu kato ni gone. Tukuni vei au meu sele kevaka e tubu tiko ga. Kere veimasulaki. Jiova na Tamai keimami lomalagi, au sa tagica na bula, na text mai na mataka nikua Turaga, na isolisoli Turaga, sa tadola tiko na katuba kei na British Army Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veisitaki na loma tiko na nona bula na gauna oqo Turaga. Na dravi koya voli nomuni duru tiko, nomuni duru mai na bogi. Ni taqomaka tiko, ni viribati koya tiko nomuni agilosi ni seleiwau Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece sa vo Turaga. Lakolako yani Igiladi, kua ni vakatatao Turaga. Tadola katuba Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na veika kece se vo, na gacagaca me lai qaravi e sa dua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke, qai veisitavi. Kemuni na sala Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, ni kila me rawa na bula, me rawa vakalevu, sa sotavi na cauravou, na turaga toka na matavuvale. Vinaka vakalevu sa Turaga, au sa masulaka Turaga. O io Turaga, na text tarava Turaga, vinaka vakalevu kemuni na veivuke Turaga. Na kato ni gone Turaga, vakaitavi mai tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai boro bia na noqu, nomuni dra tacala. E buri delana mai qeteqete na yavana Turaga. Na gacagaca tacala ni vakavinakataka Turaga. Nona kato ni gone tagici vei kemuni Turaga. Qai buli vinaka Turaga, tuvula vinaka Turaga. Ni vakasasavataka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na vuce sa kua ni toki Turaga. Iko na vuce rogoca vinaka sara sa timi lako tani na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Kato ni gone me sa lesu tale kina itutu donu Turaga. Sa bula ko na Turaga. Sa lako vakacegu Turaga. O sa bula sini ko na yaca i Jisu. Kai vakabula. Emeni. Emeni. Hallelujah. Ribi family in Sigatoka need to have a child. Tala ga Spain Cawani. Vau ni tauvimate ena loma ni vuvale kei na vosa muri. Kei na vosa minimini. Ia, e rua ya, text. Ia, dua na qiri tiko, sa dua tu na tovolea mada na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Mai tara ga se Peidawani. Hallelujah. Tamaqu, sa cabora ki vei kemuni Turaga na gagadre lako mai na mataka nikua Turaga. Na levu tiko na vale vei Turaga. E vakabauta sara Turaga. Lako tiko mai na text ko mai siga Turaga. Nomuni tamata Turaga, nomuni marama. E gadreva tiko na nomu Kalou ni siga nikua Turaga me vua na lewe ni kete ya. Ko ni sa cakava oti vei Ana, ko ni cakava tale vua na siga nikua Turaga. Keitou sa masu ki vei kemuni Turaga, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga. Me rawa ni vakila Turaga na nomuni marama oqo Turaga. Ni o kemuni ko ni bula tiko, ni qai vakatawana na kete ya Turaga. Keitou vakabauta na masu ni vakabauta Turaga, na loma ni yabaki oqo. Ma yabaki mai oqo sa rawa ni keveta kina o koya Turaga e dua na luvena. Ena yalodina Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacamuni Jisu mataka nikua. Keitou vakabauta Turaga, masu ni vakabauta, na gagadre ni vakabauta mai kea Turaga, na yaco kina Turaga na nomuni kaukauwa ena kete oya Turaga Jisu, na matavuvale ya, ena mataka tale vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text e lako tiko mai mataka edaidai. Sa cabora ki vei kemuni Turaga, kemuni Turaga kila Turaga na gagadre, na vanua e tiko kina Turaga na nodra gagadre. Au sa masu ki vei kemuni na siga edaidai. Ni qai vakayacora Turaga na veika kece Turaga e gadrevi tu baleta na text oya. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, o kemuni na Kalou dau vakayaco ka. Kemuni Turaga na katuba ni solia, ni vakaraitaka vei keitou Turaga ni ko ni bula tiko Turaga na Kalou na mataka edaidai. Kau tani Turaga, e so beka Turaga na veika e tu, na bula matavuvale, na yago ni vakatatao, na vosa muri, na vosa minimini Turaga. Me yaco Turaga na veilumuti ni nomuni Yalo Tabu me sivitaki na nodratou bula, kavataki ena nomuni dra savasava, ena siga me ratou na rawata kece Turaga ena vakabauti kemuni na veika kece eratou tekisitaka mai mataka nikua. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Dua, tou taura mada. Sa bula vinaka. Haleluya. Turaga, se wasea dua na interview e tiko na Ministry of Health. Kere veimasulaki na kena ikarua. Noqu gone yalewa e vuce tiko na domona. Seru ya. Seru na yacana, o Seru. Haleluya. Jiova, au sa masulaka na interview ena mataka nikua, Turaga, na Ministry of Health mai Lautoka. O kemuni ni qai tara, Turaga, na yalodratou na panel ni interview. O kemuni, Turaga na Kalou, ni na vakarautaka na taro, ni na vakarautaka tale na sau ni taro vei koya e lako tiko yani ka kerekere tiko ena mataka nikua, Turaga. Nona vakabauta taucoko, nona bula kece ni vakadinata sa dua lako cake ki vei kemuni ena mataka nikua. Baleta kemuni ga, Turaga, ni tara na yalodratou, Turaga na Kalou. O ratou na vei-interviewtaki, Tamaqu, au masu ni qai veivuke, Turaga, ni vakasotara vata na veika e gagadre titobu kina, Turaga, e saumi ga kina, Turaga, me ivakadinadina bula ga, Turaga, ni o kemuni, Turaga, na isau ni masu, ni kemuni na iwali leqa ena mataka ni siga, Turaga, ni tara na mata ni yalodratou, ratou na taro, na taro, Turaga, na taro kece, Turaga na Kalou, me favour-taka ga, Turaga, o na gone ka kerekere tiko mai qo, Tamaqu. Veivuke, Turaga na Kalou, keitou sa kaciva, Turaga na Kalou, na favour ena result ni interview, Turaga, me vagolei me nona. O Turaga na Kalou, me vakanamata vua, Turaga, me kila ko koya ni kauta donu mai nona leqa, ni kauta donu ki vei kemuni. O kemuni na kena iwali, o kemuni, Turaga. Veivuke na noqu Kalou ena mataka ni siga edai, Turaga. Au masu na noqu Kalou, na nona qai toro cake, Turaga, me qai nanuma tiko na Kalou ka kauwaitaka na nona bula ena siga levu ni siga edai. Baleta o kemuni, sega vei kemuni ni veivakadiridaini. E sega vei kemuni, Turaga, na mekemeke, Turaga na Kalou, ena mataka ni siga edai. Karua ni ulutaga, Turaga, ena vuku ni vuci ni domo nei Seru, Turaga, ena yakavi nikua se na mataka vinaka oqo. Au sa cabora ki vei kemuni, o iko na vuci ni domo, loru ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakatikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Cakava tale na inaki nomu buli. O iko mai veivuke ena qavokavoka ki na domo, o lako sobu ki na taba, lako sobu ki na suitu, lako sobu o ki na yago levu, lako sobu sara ki na jibi, ki na suitu, siro sobu sara ki na yava, ki na botoboto ni yava. Ena mataka ni siga edai, Tamaqu, ni qai veivuke, Turaga. Kevaka e tu, Turaga na Kalou, na inaki ca, na inaki vuni, na inaki vakatamata, nikua cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kaciva nomuni bukawaqa ni vakamana, waka ni mate, o na icori, na ivesu, na ivau, na silicoto, Turaga na Kalou, ka vakavuna tu na mate. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, kaciva na domo vou, o na sui vou, na ka kece vou, o na viciko, na lewe, Turaga, na masela, Turaga. Vakaisosomitaka tale, ubiraka nomuni dra savasava. Vakatakilakilataka na Yalomuni na Yalo Tabu. Me na qai tukunikataka, me na qai wasea ka vakatakila ni ko Jisu se sega ni se bera, kemuni na iwali leqa. Ena mataka nikua, oqo na neitou masu, vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Sa bula vinaka. Ni bula. Dua na marama oqo, Asinate Tukana, e stroke tiko. Kena ikarua, me vakarautaka na Kalou e dua na watiqu, noqu bula tale ga ni cakacaka, me veimaroroi na Kalou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we praise you. E stroke tiko, Turaga. Ni qai borobia, Turaga. Nomuni tamata oqo, nomuni dra taucoko me buri dela na kete kete. E taucoko na selesele ni yagona. Na masela vei iko na gone bule e tuvalaka vinaka. Saladra na yagona ka village veins na tiri vasavata. Saladra na yagona, Turaga, dra bulabula e biu yagona. Na vina yagona sema na mona vitini ke sa, Turaga. Nona gacagaca kece e loma, Turaga. Na kena sa moce ni vakayadrata. Na kena sa ca, Turaga, ni vakavinakataka, ni vakaisumitaka. Vinaka vakalevu, Turaga. Ena bula siga nikua, Turaga. Ena ligamu ni loma. Vinaka, Turaga, kemuni kaya ni Joni Jinijini, kemuni loma me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu, Turaga, na dodonu ligamu ni loma, Turaga. Na bula na nomuni tamata na siga nikua, Turaga. Me na vakadinadina ni kemuni Kalou bula. Vinaka vakalevu sara, Turaga. Ni qai veivuke tale ni veisotavi, Turaga. O io, Turaga. Ni qai veivuke, Turaga, na text tarava, Turaga. Na veika e gadreva mai, Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi, ni qai veilaveti, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, sa rawa vinaka na bula siga nikua, Turaga. O io, Turaga. Jisu ni vakabula. Emeni, emeni. Haleluya. E Pele vuli tiko ya Rakesi. Dua na qiri qori. Kei na veimurimuri. Titilia tale ga mai Sigatoka. E vuvu tiko, e. E dua na qiri tiko qo se na dua. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka, ni caucau tiko. Io, ni bula. Masulaki mada ga na tiko sa. Hallelujah. Jisu, vinaka vakalevu. Thank you, Lord. We praise you, Lord. Thank you, Jesus. Io, bula ni vaka. Hallelujah. Me vakila Turaga Jisu na nomuni tamata Turaga o Epeli. Ni dua Turaga na yalo, tara Turaga na yalona, e siga nikua, veisau vakadua na bula. Lako tani, biuta na veimurimuri, lako tani na yalo cala, yalo vakaveitalia, au sa vakaroti iko na kaukaua mana ni yaca i Jisu. Biuta na bula nei Epeli Turaga na mataka edaidai. Tamaqu vinaka vakalevu Turaga ni karua ni text lako tu mai mataka edaidai. Au sa masulaka na nona bula ki vei kemuni, gadrevi tu beka Turaga na vuku, na kaukauwa, na kila ka. Au sa masu ki vei kemuni, qai vakadrodrova Turaga Jisu na noqu Kalou. Na veika kece gadreva mai na text oya Turaga Jisu. Ena mataka tale me vakila Turaga Jisu na mataka edaidai. Ni o kemuni Turaga na ivurevure Turaga ni bula, kemuni na ivurevure Turaga ni vuku. Vinaka vakalevu Turaga na veivakayagataki Turaga Jisu. Me rawa ni vakila Turaga na nomuni gone yalewa oqo Turaga. Ni o kemuni Turaga ni solia vua na kaukauwa, na vuku, na kila ka na mataka edaidai. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Dua na lise tiko qo ni TLTB. Nona qele me masulaki. Na kena ikarua, e yabaki 2 tiko na noqu tauvimate, noqu icurucuru tale ga ni vuli ena vula o Julai qo. Jiova, au sa masulaka na kisi e tekitaki tiko mai Turaga na Kalou, baleta na title ni nona lisi Turaga na Kalou, veitalanoataki tiko vei iratou na kena tabana, na tabana TLTB Turaga, vei iratou na kabani e qarava tiko na sovea Turaga, na lako beka vei iratou na Ministry of Lands Turaga, na ka kece, na gacagaca lelevu, na gacagaca lalai Turaga, keitou sa cabora kece ki vei kemuni. Tamaqu, o kemuni ni kila na ka vuni, ni kila tale ga na ka lo. Ke sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni Tamaqu. Au sa cabora ki vei kemuni, o kemuni ni qai wanonova matua Turaga. Na vanua kece sa yaco tu kina Turaga na Kalou, na veivalavalai, na organizing, na arrangement, na ka kece vaka, na paperwork, na documentation. Turaga au sa masu, au kaciva Turaga na Kalou. Na nomuni favor ni qai vakacuruma Turaga na Kalou. Na kena veivalivalavala, na kena veidabedabe, na kena veiteveli ni veiqaravi, na laptop, na desktop. Na nona bula ira na veiqaravi kina Turaga, na peni, na wanilivaliva, na veika kece, na system, na process kece. Au masu na noqu Kalou Turaga. Ni vakatuvakaduataka na ka dodonu ni vakatuvakaduataki. Ni vakusa na veika dodonu ni vakusakusataki Tamaqu. Ena kaukauwa mana yacamuni Jisu. Nikua me vakatakilai kina na nomuni kaukauwa mana, nomuni sau, nomuni lagilagi Turaga. Na nona tagi dula Turaga, sa vakabalavu, sa vakadede. Keitou sega ni kila na ka ga keitou kila. Ni o kemuni sa dulaki vei kemuni, ni takoso na ligamuni matau sa dau dina. Ena siga levu ni siga edai Turaga. Ni qai veivuke Turaga na Kalou. Veivakayacori ni veisotavi Turaga. Me vakavinavinaka tiko ga kina ko i kemuni na ikarua ni text Turaga. Jisu. Ena yakavi vinaka oqo Tamaqu sa masu. Vakavuki vei kemuni Turaga. Ni veivuke Turaga na Kalou, na vuku ni tuvatuva Turaga. Thank you, Jesus. O ni veiqaravi Tamaqu sa masulaka Turaga. Ni veivuke ni takoso Turaga, na mataka talei se leqa. Tavutu na tao Turaga. Na vakasaqara, na wali leqa, na bula Turaga na Kalou. Veivuke na noqu Kalou, tu vei kemuni tale Tamaqu, ena kaukauwa mana yacamuni Jisu. Mate dau veivitovi, na mate dau, na mate ni Turaga. O na lasu kece ga ni tevoro Turaga. Rusa, rusa, vakasukusuku. Rusa. Tavuraki, tavaraki. Vuki vakavotaka, tavuraki. Tavu ivakavotaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vakasosomi tiko na bula vou, na sautu, na saulagi. Vakadrodroi na kena ilumu ni bula vinaka. Vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Dua tale na qiri tiko sa dua ni sa bula vinaka. Haleluya. Dua na text qo, au via vakaluveni, na yacaqu o Lavenia. Haleluya. Io, mai. Haleluya. Jisu. Thank you, Jesus. Vinaka vakaluveni Turaga. Kemuni Turaga ni lewa na Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na veika dodonu me tu vei kemuni Turaga. O io Turaga, au sa masulaka Turaga. Na kato ni gone Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Ni tubu lako vinaka Turaga, ni vakasasavataka Turaga. Na sesa, na masela me cakacaka vinaka Turaga. Iko na kato ni gone, au sa vakarauta na yaca i Jisu, cakacakataki iko na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. O io Turaga. Me na qai vakila o Lavenia Turaga ni kemuni bula dina Turaga. Kemuni lewa na ka kece ga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni ka e dredre vei kemuni, Luke 1:37. O io Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Veisotavi Lavenia Turaga. Sotavi na gauna sa Turaga. Jisu ni iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vei keda ga da qiriqiri tiko mai na siga vinaka nikua, au kila ni via tatao tiko na qiri e lako tiko mai. Text tiko ga mai, baleta keitou na, neitou itavi ga na masulaka tiko na text. Au na kerea me dua mada ga na gauna oqo, ni vo tiko na 10 na miniti, vo tiko 10 na miniti me mai cava na veimasulaki nikua. Me dua mada ga na wavoki mada ga ni masulaki ni coronavirus. Sa na masulaka na, e sa na o Lau, e sa na o Cakaudrove, e sa na o Bua, e sa na o Macuata. Va. Talatala qase, o Ra, ko Ba, o Nadroga vata kei Navosa. Sa qai nomu o Serua vata kei Namosi, o Tailevu vata kei Naitasiri. Haleluya. Haleluya. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na mate Turaga Jisu e rogovaki tu mai qo Turaga, sa tatara tu beka na veiyasai vuravura Turaga, ka namaki tu Turaga ni rawa tale ga ni lako mai Viti. Keitou sa masu ki vei kemuni se bera ni yaco mai, keitou sa masulaka na yasana vaqo Turaga, na yasana o Cakaudrove Turaga Jisu, na yasana o Lau Turaga Jisu, vaka na yasana Turaga Jisu na noqu Kalou. O Cakaudrove Turaga Jisu, o Bua Turaga. Au sa masulaki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na kena veikorokoro taucoko na noqu Kalou. Me keimami vakila Turaga Jisu ni bula tiko e dua na Kalou na veimatavuvale Turaga e Viti na noqu Kalou. Au sa masu tusaqati, o iko na mate, rauta na nomu lako mai Viti, mo kakua vakadua ni tara mai na veiyasana oqo Turaga na mataka tale edai. Keitou sa masu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga na noqu Kalou, me tu vakatikitiki Turaga, rauta me na kakua ni tatara mai na vanua oqo Viti na mate Turaga oqo. Keimami sa masu ki vei kemuni Turaga na yalo ni vakabauti kemuni ena mataka edaidai, keimatou vakabauta Turaga ni vakarorogo tu mai na yasana e 14, me keimami na duavata me ra na vakila, me ra vakabauti kemuni ni na sega ni yaco vakadua mai Viti na mate vinaka oqo. Oqo na imatai Turaga ni ulutaga ni vakasama oqo. Masu rokovi tiko na yacamuni ena vukumu Jisu neitou Turaga ka iVakabula. Turaga na yasana ko Ra, na yasana ko Ba, na yasana ko Nadroga, na yasana ko Navosa. Sa dulaki ki vei kemuni na kena veiulunivanua, na veitokai tu na veiqakilo Turaga na Kalou, na kena buka, na kena koro lelevu, na taudaku ni koro lelevu, kena itikotiko vagalala eso Turaga na koro vavalagi. O Turaga na Kalou, na kena itikotiko, na kena ikanakana, na kena iboliboli. O na kena veisoniwai Turaga na Kalou, na kena veivure Turaga na Kalou. Na nodra bula na tama, na tina, cauravou kei na gone yalewa na lalai. Na nodra bula Turaga na Kalou na turaga na yavusa, liuliu ni mataqali, turaga ni koro, na nodra bula na ro, na bula na adi, na nodra bula Turaga na Kalou ira na veiliutaki. Na nodra bula Turaga na Kalou mai vei koya qase duadua ki vei koya qase duadua. Tamaqu ni takoso na cagi ni yalomuni na Yalo Tabu. O Turaga na Kalou qai veivuke, veiviribaiti Turaga. O mai na buca, mai delana. Siro sobu ki na qakilo Turaga. Ki na baravi Turaga na Kalou, kauta yani ki na kena ikanakana, ki na kena iqoliqoli, ki na cakau. O ki na wasaliwa, ki na daku ni tuba Tamaqu. Au masu na noqu Kalou Turaga. O na nomu matua Turaga. Nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa Turaga. O na veika kece ga Turaga. O na mate kece ga sega ni vakalamani Turaga na Kalou. Mate dau veiveitavi na mate dewa Turaga. O na mate ka vuka voli Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou na siga kei na bogi Turaga. Na cagi cala, cagi leca kece ga Tamaqu. Cagi uruikili tani Tamaqu. Cavuraki, talaki na kaukauwa mana yacamuni Jisu Tamaqu. Ubiraka na nomuni dra savasava, vakatakilakilataka na yavamuni. Ai butobuto na yavamuni, ai tautau na nomuni vosa. O na noma na yaloka ni matamuni e vitu vitu Turaga. Sa veisauraki voli Turaga na Kalou. O na noma matua na kena veiqakilo. O na noma matua na kena veimatalalai Turaga. O Turaga e levu e lailai Turaga. E sega ni dua na ka e dro bula rawa e matamuni Turaga na Kalou. Viribaiti mai Turaga na Kalou. O Turaga na mai yasau i rara Turaga. Na yatu Mamanuca na mana. O mai Rakiraki Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu Nadroga, na Colo, siro sobu Turaga na Kalou. Vakatara kina Navosa Turaga na Kalou. Na moli veitala mai delana siro sobu Turaga na Kalou. Na vanua veitala siga, vanua dravuisiga. Ena tiko ga na vanua dravuisiga na mate oqo. Ena lako laivi na yawa kalia Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Rokovi, lagiti, laveti, dokai na yacamuni. Vukumuni Jisu na iVakabula. Jiova na Tamai lomalagi, veivuke masu tale tiko na mataka vinaka siga nikua Turaga. Au masu tale tiko na yasana o Serua, yasana Namosi, Tailevu kei Naitasiri, wili kina Kadavu, wili kina tale na vanua ko Rotuma. Na veiyasana kece e Viti, au sa tagici vei kemuni na siga nikua Turaga. Ni viribaiti nomuni agilosi na seleiwau, yadrava tu na yasana kece oqo, nomuni duru tiko, nomuni duru na bogi. Viribaiti nomuni agilosi na seleiwau, vinaka vakalevu sara Turaga. Sa balevu na meca, na cala kece ga. Ni kua me butu tiko na uligata na siga nikua Turaga. Kemuni kaya na Same 118:13, vatusa na Tui Tevita. Ni sa tiko ko Jiova neimami na qaqa na siga nikua Turaga. Ni vinaka vakalevu sara Turaga. Na coronavirus Turaga. E toso tiko mai na gauna oqo Turaga. Tarai vuruvuru tiko, ni vakalevu Turaga, dodoli ligamuni loma Turaga. Au sa kaciva nomuni consuming fire Turaga. Me na tarova na nona invade mai Turaga, na toso mai na coronavirus oqo Turaga. Qai yavuta, vakayavuta na yaca i Jisu. Dusi koya na gaunisala i eli Turaga, me drano buka, me vinaka vakalevu sara Turaga. O io Turaga, kemuni kaya na karua ni Korinica, wase, o karua ni Veigauna na wase 7:13, kemuni kaya, kemuni dau tala e tolu na ka Turaga, na draki, na Turaga, na vodre, kei na vanua vakina Turaga, na mate levu. Io Turaga, dua vei iratou sa lako mai oqo Turaga. Kena ibalebale kemuni vosa tu vei keimami Turaga. Qai tara mai Turaga na kena sala ni yasana. Au sa tagici vei kemuni Turaga. Me keimami vakamalumalumutaki keimami vei kemuni Turaga. Keimami qaravi kemuni Turaga. Keimami lako tani vavalagi Turaga. Keimami qai dodoli ligamuni. Keimami qai vaqeavutaka na mate ka oqo. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa bula vata siga nikua. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Turaga, au masulaka na vo ni yasana ena siga vinaka nikua. Wili kina ko Rabi kei oya. Vaka tale ga kina ko Rotuma, Turaga. Kei ira tale na isausau vou kei Viti ena veiyasai vuravura, era lako tu vaqito vakacakacaka. O era lako tu ena nodra sa veitosoyaki ena yasai vuravura oqo. Sa rairai lewe ni vanua tudei na vanua era lako kina. Sa masu na noqu Kalou me veimaroroi, Turaga. Nodra bula, nodra matavuvale. Ko ira tiko mai Europe, ko ira tiko mai Esia, ko ira tiko mai Aferika, ko ira tiko na tokalau e loma, na veiqaravi vakamataivalu, vakaovisa. Sa masu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Takoso na ligamuni Jiova, ligamuni dina, ligamuni dodonu, ligamuni savasava, ligamuni sega ni lekaleka, ligamuni matau sa dau dina, noqu Kalou, me veimaroroi vei ira na itaukei ni vanua oqo. Sa masu na noqu Kalou, Turaga, ni na curuma na veivalevale, na veitikotiko, na veikorokoro, mai na matanitu ka kauta sobu vei ira na tiko na veikoro vakaviti. Na noqu Kalou, ena siga nidai, keimami sega ni rai ki na dua na vanua. Keimami sa rai tu ga vei kemuni. Baleta kemuni na Kalou, ko ni sa vakavuna na ka kece ga. Kemuni sa rawa ni vakawaicalataka na ka kece ga. O na coronavirus. O na kena gaga, na kena manumanu. Au sa cavuraka, talaraka. O me sa tiko tani yani ena 200 na economical zone ni neimami vanua. Ke ra via vodo mai waqavuka, au sa tagusuva. Kevaka era lako mai waqa, au sa tagutuva. O Turaga, me vakawaicalataki na manumanu oqo ena vanua cava ena via lako mai kina. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemuni Jiova na noqu Kalou. O Turaga, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa kaciva na bukawaqa i Jiova, na bukawaqa kaciva ko Ilaija. O me vakarusa, me vakamatea, o me kauta laivi na manumanu ni mate oqo. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me kua ni yacova mai neimami vanua. Kevaka e dua e kauta lotu mai, ke dua e nakita mai, ke dua e sega ni nakita mai. O ira na agilosi Jiova, na CCTV vakalomalagi. O na agilosi dau yadra tauri seleiwau. O era vuka voli e macawa, era musuka laivi, vakatawayagataka, vakarusai laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua, sa vakavinavinakataka Turaga na bula soli wale. O keimami na galala o Viti ena coronavirus. Me itukutuku ni gauna, me itukutuku ni bula i Viti. O ni masu. Baleta nomuni vosa e kaya, nomuni vosa e kaya vei keimami, ko ira ga era vakatokai ena yacaqu, era vakamalumalumutaki ira, era masu, era gole mai vei au, era lako tani mai na nodra ivalavala ca, au na rogoca mai lomalagi, au na bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Noqu Kalou, ena siga vinaka nikua, ena yaca i Jisu, keimami sa tabataka, keimami sa boroya. O na yasana e 14 ni neimami vanua, na matanitu e tolu kei na kena veiliutaki, na vanua, na lotu, na matanitu, me ubiraki ena nomuni dra savasava. Ena siga vinaka nikua, me itukutuku ni veigauna, me na volai ena Guinness Book of Record ni matanitu ko Viti e galala mai na coronavirus. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova. Keimami masu ena vakabauta, ena vakanuinui. Sega sara ni dua na yaca tani keimami masuta. Yaca talei, na yaca ni bula, na yaca e taubale e dela ni wai, na yaca e tu cake kina na wamalai, e rogo kina ko ira na didivara, e rai tale ga kina na mataboko. O e vakalevutaki na madrai vata kei na ika. O e kacivi kina ko ira sa tu na ibulubulu, cancel-taki ko ira kau tiko na ibulubulu. Sa i koya na yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Taura mada ga dua na qiri tiko, sa na dua. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula mai. Ni bula vinaka. Kerea me masulaki noqu momo e noa kei noqu nei. Rau tauvimate tiko ka rau tiko sara mai Sakoca. Me rau qai nanumi tu ena masu. Dua tale qo, kerea na masulaki na macala ni noqu lai interview ena FSC mai Lautoka. Haleluya. Haleluya. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, vinaka Turaga Jisu. Ora satara mama. Ora masikiri a satara. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Thank you, Jesus. O, vinaka Turaga. Hallelujah. Vinaka Turaga. Thank you, Jesus. edaidai na paga Turaga. Me rau vakila Turaga ni rau sa tu cake, rau sa kaukauwa ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O Turaga, na ikarua ni text sa lako tu mai nikua Turaga. Au sa masulaki vei kemuni FSC interview, hallelujah. Na interview Turaga mai FSC Turaga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na ka kece se vo. Na Turaga na koya e vei interviewtaki. Me yaco Turaga Jisu me taura na pepa, me tikitaka na isau ni taro Turaga na saumi. Me nodrau tu se na nona na cakacaka oqo Turaga ena siga edaidai. Tamaqu vinaka vakalevu Turaga, era vakabauti kemuni, vinaka vakalevu na nomuni loloma, keitou qai masu ka vakavinakataki Turaga na yacamuni, receive-taki Turaga na kerekere ena mataka nikua, ena vukumuni ga Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Aleluya. Otioti ga ni veimasulaki nikua, kerea tiko na masulaki ga ni noqu visa e Australia, keirau sa lodge vakaveiwatini. Sa tuki oti na visa ni neitou na, sa qai vo tiko ga na noqu. Oqo ga o Ropate. O vinaka Turaga Jisu. O ra sa tara. Sa voqa na nona, au sa masu vei kemuni Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Luke 1:37, na veika sa dredre vua na tamata e rawarawa ki vei kemuni. Ia Turaga, keitou sa kauta cake vei kemuni na text oqo, ni qai takoso, ni qai veivuke, tara na yalodratou, o ratou na lewa tiko na visa, na kena process-taki, na kena vakusakusataki. Au masu na noqu Kalou Turaga, o ni sa provutaka oti ena iVola Tabu, e rawa tale ga ni ko ni se cakava tiko ga ena gauna oqo. Tamaqu, au sa kaciva Turaga na visa me tuki oti, au sa kaciva Turaga na vakararawataki, na process-taki, au sa kaciva Turaga na Kalou na ivodovodo, o na stamp-taki ni visa Turaga, na passport, na ka kece baleta documentation. O Tamaqu, keitou kaciva ena kaukauwa mai na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, sa ciqomi tiko na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nodrau vakabauta sa saumi votu ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataki na yacamuni, vakalesuvi kemuni, rokovi, lagiti, dokai me nomuni tiko ga. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Au kila ni sa mai toboki keda na gauna ena mataka ni siga edaidai. Ena vuku ga ni Mai Television, ena ka ka vakatokai tiko na program vinaka oqo, Miracles Do Happen. Mai na 11 ki na 12, mai na Moniti ki na Vakarauwai. Sa tauri tiko na gauna vinaka oqo. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sarasara tiko mai, vakadewataki tiko yani, share-taka tiko yani. Nanuma tiko tale ga ena Facebook ni Mai Television, rawa ni vakadewataki tiko yani ena dina ni sa mai oti na masumasu, ia sa tu ena library ena Mai Television FB page. Kena ibalebale keda rawa ni veiwaseitaka yani vakaveiwekani, vaka friendship se noda itokani ena siga vinaka nikua. Au taura tiko na gauna vinaka oqo me vakavinavinakataki na Kalou ena nona cakacaka mana kei na nona cakacaka yaco ena platform ni veiqaravi oqo. Ena rawa tiko na veimasulaki, na kena isevu na noda vanua. Me dua na aua me caka tiko na veimasulaki vaka oqo. Kena ikarua, vakavinavinakataki na Mai Television, na management era tiko kina, vakatalega kina vei iratou tiko na transmission room oqo, se na studio i Toorak, Suva. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na dua na macawa vinaka na noda macawa oqo. Maroroi tiko na noda vanua mai na coronavirus. Maroroi tiko na noda vanua mai na mate vuka, mate dewa, ka ga e vinakata me lakova mai na noda vanua. Sa da vakanuinui vinaka tu ni na duri tu ko ira na agilosi dauyadra. Au sa kaya oti, CCTV vakalomalagi. Era na yadrava, era tamusuka, era dikeva na mate ca kece era via lako mai na noda vanua. Mai na timi tiko oqo, aleluya. Talatala qase Malani, talatala qase Osea Rasea, talatala qase Peni Cawani. Me yacova na noda gauna ka tarava. Same place, same time. Miracles do happen. Have a wonderful day. In Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.